Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman. Kali ini saya mau teman-teman unboxing dan review tentang ini. Ini baru datang tadi ya teman-teman. Kita lihat di sini ada tulisannya zero error. Nih, tiba ya, baru datang tadi ya. Oke, kita lihat apa isinya. Nah, ini dia teman-teman. Ini adalah pisau kerambit. Ini. Oke. Ini dia tampilannya. Untuk sarangnya sendiri ini atau sarungnya ini terbuat dari plastik ABS. Gagangnya juga plastik ABS ya. Seperti ini. Oke, ini tempat untuk taruh di sabuk ya. Letakkan di sabuk seperti itu. Cara bukanya seperti ini teman-teman. Buka pin di sini. Kita dorong di sini. Nah, seperti itu. Kita ulangi. Seperti ini. Tarik seperti ini. Dorong seperti ini. Cut. Nah, untuk posisinya sendiri ini bisa kita rubah ya, tergantung selera. Oke, sedangkan yang ini bisa dibuka seperti ini. Ini fungsinya untuk mengukur atau jika sabuknya kecil atau besar, jadi dia bisa pas seperti itu. Jadi ini ada posisinya di sini. Di sini bisa, di sini bisa, di sini bisa, di sini juga bisa. Tergantung lebar dari sabuknya sendiri. Seperti itu. Oke. Sekarang kita bahas dalamnya. Jadi ini dia teman-teman tampilannya. Kerambit zero error. Di sini ada tulisan nomor serinya mungkin ZE 630T itu. Terus ada tulisan zero errornya. Untuk bagian sampingnya juga ada simbolnya seperti itu. Jadi untuk gagangnya ini plastik ABS ya teman-teman, keras, kuat. Dan ini full tank sampai keringnya. Terus di sini ada gripnya, di sini untuk taruh jempol seperti ini. Jadi ini ukuran untuk apa ya, orang luar ya teman-teman, maksudnya orang luar negeri. Soalnya ukuran jarinya bisa besar seperti ini. Kalau kita orang Asia kecil kayak ini. Dengan ketebalan ini sekitar 4 atau 5 mm. Terus untuk bahan logamnya sendiri ini sepertinya stainless steel atau baja karbon atau baja high carbon lainnya, mungkin seperti itu. Full tank ya. Ini. Untuk ketajaman sendiri ini standar ya teman-teman, tapi ini udah cukup tajam karena ini pabrikan. Seperti itu. Oke, kita tes ketajamannya. Oke. Jadi ini udah cukup tajam teman-teman.
Oke, untuk desainnya sendiri ini desainnya militer ya teman-teman, seperti desain militer seperti itu. Jadi buat teman-teman yang hobi survival, camping, hiking, atau sekedar pergi mancing, bisa menggunakan pisau ini untuk membantu pekerjaannya. Atau teman-teman yang bekerja sebagai security bisa menggunakan pisau ini, karena ini desainnya memang desain militer gitu, seperti ini. Oke, terus buat teman-teman yang berminat silahkan belanja di Shopee ya teman-teman. Ini saya beli di Shopee di seharga di bawah 100.000. Klik aja di situ atau bikin aja tulisan di situ, ketik Karambit zero error seperti itu. Jadi ini harganya di bawah 100.000, cukup terjangkau. Dan ini menurut saya ini produk baru ya teman-teman, maksudnya produk baru yang baru masuk ke Indonesia seperti itu. Jadi buat teman-teman yang berminat bisa langsung atau segera memesan. Oke, sekian dulu video dari saya, unboxing dan review tentang pisau Karambit zero error. Buat teman-teman yang mau bertanya silahkan di kolom komentar. Mohon dukungannya, subscribe, like, dan komen. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.